Looma the Farm. Looma the Farm. Looma the Farm. Kolm ööd hiljem tabas vana majorit une pealt rahulik surm. Tema keha maeti viljapuuaia äärde. See oli märtsi alguses. Kolm järgmist kuud käis vilgas salategevus. Farmi ärksamates loomades oli majori kõne tekitanud hoopis uue vaate elule. Nad küll ei teadnud, millal majori ennustatud ülestõus aset leiab. Neil polnud mingit alust oletada, et see toimub veel nende eluajal, kuid igatahes said nad selgesti aru, et nende kohus on selleks valmistuda. Teiste õpetamise ja organiseerimise töö langes muidugi sigade õlgadele, keda üldiselt peeti kõige targemateks loomadeks. Sigade hulgas küündisid kõige rohkem esile kaks noort kulti, Lumepall ja Napoleon, keda Jones kasvatas müügiks. Napoleon oli suur, õige metsiku väljanägemisega Berkshire tõugu kult ainus oma tõu esindaja kogu farmis. Ta polnud suurem asi kõneleja, kuid oli tuntud selle poolest, et ta ikka oma tahtmise läbi surus. Lumepall oli Napoleonist elavama loomuga. Osavam sõnaseadja ja nutikam, kuid Napoleoni peeti loomult sügavamaks. Kõik ülejäänud isas loomad farmis olid nuumsead. Tuntuim neist oli väike paks siga nimega Kiunats, punnis põskne vilav silmne kärmete liigutuste ja kimeda häälega. Ta oli hiilgav kõnemees ja mõne keerulise küsimuse üle väideldes oli tal kombeks ühelt küljelt teisele kõikuda ja saba vingutada, mis mõjus kuidagi eriti veenvalt. Teised rääkisid Kiunatsist, et ta suutvat mustagi valgeks rääkida. Need kolm, Lumepall, Napoleon ja Kiunats, olid arendanud vana majori õpetuse terviklikuks mõttesüsteemiks, millele nad andsid nime animalism. Mitu ööd nädalas. Siis, kui Jones oli magama jäänud, pidasid nad küünis salakoosolekuid ja selgitasid teistele animalismi põhimõtteid. Esiotsa tuli neil kohata. Oi, millist nõmedust ja millist tuimust! Mõnedki loomad rääkisid oma kohusest jääda ustavaks Jonesile, keda nad isandaks nimetasid, või tegid lihtlabaseid märkusi nagu
Jones toidab meid, kui teda enam poleks, sureksime nälga. Teised esitasid sääraseid küsimusi nagu, miks peaksime selle üle muretsema, mis juhtub pärast meie surma? Või, kui see üles tõus juba nii kui nii ükskord toimuma peab, mis vahet siis on, kas me töötame selle heaks või mitte? Ja sigadel polnud üldse kerge neile selgeks teha, et see jutt on vastuolus animalismi vaimuga. Kõige tobedamaid küsimusi esitas valge mära Molli. Tema esimene küsimus lumepallile oli, kas pärast ülestõusu veel suhkrut ka saab? Ei, vastas lumepall kindlalt. Suhkrut ei suuda me oma farmis valmistada, aga sulle polegi suhkrut tarvis. Sa saad kaeru ja heina nii palju kui soovid. Aga kas ma lakas linte tohin veel kanda? Küsis Molli. Seltsimees, ütles lumepall. Need lindid, millesse sa nii kiindunud oled, on orjuse märk. Kas sa siis tõesti ei taipa, et vabadus on rohkem väärt kui lindid? Molli ei nõusse. Kuigi ta hääl ei paistnud just eriti veendunult kõlavat. Veelgi raskem oli sigadel ümber lükata valesid, mida levitas taltsas ronk Mooses, Jonesi eriline lemmik, kes oli nuuskur ja latadara, aga ühtlasi ka kaval jutumees. Ta väitis teadvat, et on olemas salapärane maa nimega Kristallsuhkrumägi, kuhu lähevad kõik loomad pärast surma. See asetseb kusagil kõrgel taevas, pisut pealpool pilvi, ütles Mooses. Kristallsuhkrumäel olevat 7 päeva nädalas pühapäev. Riisti kõitsevad seal aasta läbi ja tükk suhkrut ning lina seemne kooke kasvavad heki otsas. Teised loomad vihkasid Moosest, et see muud kui lobiseb ja tööd ei tee. Kuid mõnedki neist uskusid Kristallsuhkrumäesse. Ja sigadel tuli tublisti vaeva näha veenmaks neid, et seesugus paika pole olemas. Sigade ustavaimad jüngrid olid mõlemad tööhobused, Tümpsa ja Ristik. Neil kahel oli suuri raskusi, et midagi omast peast välja mõelda, aga kui nad kord juba sead õpetajaks olid tunnistanud, imesid nad endasse kõik, mis neile räägiti, ja vahendasid seda lihtsate argumentidega muudelegi loomadele. Nad ei puudunud üheltki küünis peetud salakoosolekult ja juhatasid kodumaa loomade laulmist, millega iga koosolek lõppes. Juhtus aga nii, et ülestõus sai teoks ja palju varem ja hõlpsamini kui ükski loom oli oodanud. Siiani oli Jones, ehkki peremehena karm, olnud edukas põlluharija. Kuid viimasel ajal olid tema asjad võtnud halva pöörde. Ta hakkas norutama, sest oli ühe kohtuprotsessi läbi raha kaotanud. Ja pööras jooma,
enam kui see talle hea oli. Vahel konutas ta päevad läbi köögis korvtoolis, luges, lehtin, napsitas ja mõnikord söötis moosest õlles leotatud leivakoorukestega. Tema sulased olid laisad ja sulid, põldudel lokkas umbrohi, hoonete katused oleksid parandamist tahtnud, hekid olid pügamata ja loomad said liiga vähe süüa. Jõudis kätte juuni. Heinategu seisis ukse ees. Jaanipäeval, mis oli laupäev, läks Jones Willingtoni ja jõi ennast punases lõvis nii täis, et koju jõudis alles pühapäeval lõunaks. Sulased olid varahommikul lehmad ära lüpsnud, aga siis olid nad jänesejahile läinud, tundmata muret, kuidas loomad söödetud saavad. Koju jõudnud, heitis Jones kohe elutuppa sohvale magama. Maailma uudised olid veel varjuks näo peal. Ja magas nii, et õhtu saabudes olid loomad ikka veel söömata. Viimaks ei kannatanud loomad enam välja. Üks lehmadest murdis aidaukse sarvedega lahti. Ja kõik loomad tormasid salvedest sööma. Just siis ärkas Jones üles. Kohe maid olid tema ja neli sulast piitsad käes aidas ning jagasid igas suunas hoope. See oli näljastele loomadele liig. Nagu üks mees, ehkki midagi sarnast polnud ette plaanitsetud, sööstsid nad piinajaile kallale. Jones ja tema sulased tundsid äkki, et neid pusatakse igalt poolt sarvedega ja taotakse kapjadega. Toimuv hakkas neil kontrolli alt välja pääsema. Mehed polnud kunagi näinud, et loomad nõnda käituksid ja kui olendid, keda nad olid harjunud oma suva järgi piitsutama ja halvasti kohtlema, nüüd kõik korraga vastu hakkasid. Siis kaotasid nad hirmust vaata, et täiesti pea. Õige varsti ei üritanudki nad end enam kaitsta, vaid pistsid plehku. Hetk hiljem plagasid kõik viis üksteise võidu mööda maanteele viivaid vankri jälgi ja loomad ajasid neid võidukalt taga. Proua Jones vaatas magamistoa aknast välja. Nägi, mis toimub. Korjas kähku mõned asjad sumadeni ja tegi teist teed kaudu farmist minekut. Mooses kargas õrrelt talla ja lendas talle valjusti kraaksudes järele. Vahepeal olid loomad kihutanud Jonesi ja tema sulased välja maanteele ja nende taga karjavärava kinni löönud. Nõnda peaaegu veel enne, kui loomad jõudsid arugi saada, mis toimub, oli ülestõus edukalt läbi viidud, Jones minemaetud ja karjafarm loomade päralt. Esimesil hetkil suutsid loomad vaevalt oma õnne uskuda. Kõigepealt tegid nad trappis joostes farmile tiiru peale otse kui veendumaks, et kuskil pole enam ühtegi inimest peidus. Siis kihutasid nad tagasi farmihoonetesse. Esimesil hetkil suutsid loomad vaevalt oma õnne uskuda.
Kõigepealt tegid nad troppis joostes farmile tiiru peale otse kui veendumaks, et kuskil pole enam ühtki inimest peidus. Siis kihutasid nad tagasi farmihoonetesse, et Jonesi vihatud valitsusaja viimasedki jäljed minema pühkida. Talli ühes otsas asuv riistakuur murti lahti. Suitsed, ninarõngad, koeraketid, hirmsad noad, millega Johnsoni põrsaid ja tallesid kohitsenud, need kõik heideti kaevu. Ohjad, päitsed, silmaklapid ja alandavad söödakotid visati rämpsulõkkesse, mis aias lõõmas. Sama teed läksid piitsadki. Kõik loomad kepslesid rõõmust, nähes piitsu leekides hävivat. Lumepall heitis tullega lindid, millega turupäeviti oli kombeks olnud hobuste lakkasid ja saba kaunistada. Linte tuleb vaadata kui riietust, mis on inimese tunnus, ütles ta. Kõik loomad peavad olema alasti. Seda kuuldes tõi Tömpsa väikese õlkkübara, mida ta oli kandnud suviti, et kärbsed kõrva ei läheks, ja viskas sellegi kõige muu sekka tulle. Üsna lühikese ajaga olid loomad hävitanud kõik, mis meenutas neile Jonesi. Siis viis Napoleon nad aita ning jagas igaühele toppelt portsu viljateri ning kaks kakku igale koerale. Seejärel laulsid nad 7 korda algusest lõpuni kodumaa loomi. Ja heitsid viimaks unele, magades nii magusasti, nagu ei iialgi varem. Hommiku koites ärkasid nad nagu tavaliselt. Ja kui neile äkki meenus, milline suurepärane asi oli juhtunud, tormasid nad üheskoos välja karjamaale. Samas lähedal oli väike küngas, kust peaaegu kogu farm kätte paistis. Loomad kihutasid künkale ja vahtisid kirkas hommikuvalguses ringi. See oli siis tõesti nende jagu. Kõik, mida nad nägid, kuulus neile. Sellest mõttest joovastuses keerlesid nad ringi, kargasid vaimustusega kõrgele õhku, nad püherdasid kastes, ahmisid magusat suvist rohtu, peksid musta mulda üles ja nuhutasid selle rammusat lõhna. Siis tegid nad kontrollretke läbi kogu farmi ja vaatlesid keeletus imetluses künnipõldu, heinamaad, viljapuuaeda, tiiki ja võpsikut. Tundus nii, nagu poleks nad neid kohti kunagi varem näinud. Ja veel nüüdki suutsid nad vaevalt uskuda, et see kõik on nende päralt. Hanereas läksid nad hoonete juurde tagasi ja jäid vaikides elumaja ette seisma. Seegi oli nende jagu, kuid neil oli hirm siseneda. Hetke pärast tõukasid Napoleon ja lumepall ukse siiski õlaga lahti ja loomad astusid üksteise järel sisse, liikudes äärmise ettevaatusega, et nad midagi katki ei teeks. Nad kõndisid kikkivarvul toast
juba. Ei osaldanud rääkida muidu kui ainult sosinal ja vahtisid isemoodi aukartusega seda uskumatut toredust. Sulg madratsitega voodeid, peegleid, jõhtäitega sofat, Brüsseli vaipa, elutoas kamina kohal rippuvad kuninganna Victoria litot. Nad hakkasid just trepist alla tulema, kui avastasid, et malli on puudu. Tagasi minnes leidsid nad, et Molly oli jäänud kõige uhkemasse magamistuppa. Ta oli võtnud proua Jonesi tualettlaualt jupi sinist linti, selle endale kaela riputanud ja imetles end nüüd peeglist õige lolli näoga. Teised tegid talle teravaid etteheiteid ja siis läksid kõik välja. Mõned köögis rippuvad singid võeti kaasa, et neid maha matta. Ja köögis seisva õllevaadi lõi tümpsa kabjaga sisse. Muu külge ei puututud. Samas võeti üksmeelselt vastu otsus, et elumaja on vaja säilitada muuseumina. Kõik olid ühel nõul, et ükski loom ei tohi sinna kunagi elama asuda. Loomad sõid hommikust ja siis kutsusid Lumepall ja Napoleon nad jälle kokku. Seltsimehed, ütles Lumepall. Kell on 6:30 ja meil seisab pikk päev ees. Täna alustame heinategu. Enne aga tuleb veel üks asi ära teha. Nüüd andsid Lumepall ja Napoleon teada, et viimase 3 kuu jooksul on Jonesi lastele kuulunud vanast aabitsast, mis oli prügihunnikusse visatud, lugema ja kirjutama õppinud. Napoleon keskis tuua purgi musta ja purgi valget värvi ning läks ise kõige ees maanteepoolse karjavärava juurde. Siis võttis Lumepall, kuna tema oli kõige osavam kirjutama, pintsli sõrgatsite vahele ja kattis värviga värava ülemisele põiklatile maalitud nime Karjafarm. Ning selle asemele maalis Loomade farm. Nii pidi nüüdsest peale olema maavalduse nimi. Seejärel läksid kõik tagasi farmihoonete juurde, kus Lumepall ja Napoleon keskisid tuua redeli ja panna redeli suure küüni otsaseina vastu. Nad selgitasid, et viimased 3 kuud kestnud õpiskelu jooksul oli sigadel õnnestunud animalismi põhimõtted 7 käsuks kokku võtta. Need 7 käsku tuli nüüd seinale kirjutada. Nad oleksid siis vääramatuks seaduseks, mille järgi kõigil loomade farmi elanikel tuleb siit peale elada. Mõningate raskustega, sest ega seal ei ole lihtne redelil tasakaalu hoida, ronis Lumepall üles ja hakkas tööga pihta. Kiunats aga hoidis mõni pulk allpool värvipotti. Käsud kirjutati suurte valgete tähtedega tõrvatud seinale, nii et neid võis lugeda 30 meetri tagant. Käsud olid järgmised. 7 käsku. Esimene käsk.
kõik, mis käib kahel jalal, on vaenlane. Teine käsk. Kõik, mis käib neljal jalal või lendab, on sõber. Kolmas käsk. Ükski loom ei tohi kanda rõivaid. Neljas käsk. Ükski loom ei tohi magada voodis. Viies käsk. Ükski loom ei tohi pruukida alkoholi. Kuues käsk. Ükski loom ei tohi tappa teist looma. Seitsmes käsk. Kõik loomad on võrdsed. Kiri sai väga kena. Ja kui jätta kõrvale, et sõna sõber oli kirjutatud sõeber ja üks estäht seisis tagurpidi, oli õige kiri täiesti veatu. Lumepall luges selle teistele kõva häälega ette. Kõik loomad noogutasid täieliku nõusoleku märgiks ja terasemad neist hakkasid käske kohe pähe õppima. Nüüd aga heinamaale, seltsimehed, hüüdis lumepall ja viskas pintsli alla. Tehkem endale auasjaks, et saame heina kiiremini küüni, kui Jones ja tema sulased seda suutsid. Sel hetkel aga hakkasid kõik kolm lehma, keda juba mõnda aega midagi oli ilmsesti vaevanud valjusti ammuma. Neid ei olnud terve ööpäev lüpstud ja nende udarad olid lõhkemas. Hetke mõelnud, keskisid sead lüpsikud tuua ja lüpsid lehmad õige edukalt ära, sest nende sõrad sobisid selle töö jaoks päris hästi. Peagi said viis lüpsikud täis vahutavat rammusat piima, mida paljud loomad üsna suure huviga vahtisid. Mis kõigest sellest piimast saab, küsisid mõned. Jones segas seda vahel pisut meiegi söögi sisse, ütles üks kana. Ärge piima pärast muretsege, seltsimehed, hüüdis Napoleon ja astus lüpsikute ette. Küll selle eest juba hoolt kantakse. Heinategu on tähtsam. Seltsimees Lumepall juhib teid. Mina tulen mõne minuti pärast järele. Edasi, seltsimehed, hein ootab. Nii marssisidki loomad niidule heinategu alustama. Ja kui nad õhtul tagasi jõudsid, siis märgati, et piim oli kadunud. Loomade farm.